Hama de namna iyo ngaritsaho ze samaha ba wendza shonga wandjapvo hao harumwa ye connexion. Imahu wa Komori si ngaridjuzisao. Hauka wala rizamba ndrongoo ya ukana pvanu mwanadamu Isilamu ye uhundra ze thawabu, eka hadjushiliya mwanadamu Isilamu hama ndaye, hususwani eka mndru uhende ha madziho, hau mndru yende tangani. Sha iyo ngandzo mwanadamu Isilamu utsuta damu ya mwananya Isilamu. Sha eka lelo inu ngamdjoka elewa uka mi tsamba mi mwanadamu Isilamu. Sha ngami djumwa ya uta ze damu zahe Mesilamu. Halafu lelo tsena nirudi ndjuhe nambe ukaya ngamwendo harumwa tanga la Mesilamu, namrentsi wandru waukana baraka. Be zasa pvanu ngaritsingo uhadalana. Uka lelo inu, hakika ya Mnyezi Mungu, riwone gouvernement, ariyo gouvernement ya kamili, wadjuhe warenge ze mali wambe ari ngwendo harumwa le siwa la Ndzuwani, wende tangani. Si ngaridjuzisao ya ukaya, e pvanu, shiledhi haka hindrini, hakika ya Mnyezi Mungu, ya ukaya ngamdjuhao mwambe ngamwendao Ndzuwani. Na mi ngamuamini ukana omwendo hanyu Ndzuwani, kamdjahundrana na fadhila, haukaya ikaubidi muhundrane na fadhila, sha nde ngesi nyi wanadamu, mwelewao kana nafsi, ketsubidi itolwa nafsi ya mwanadamu Isilamu hama ndaye. Ehe, e pvala lelo inu hakika Mnyezi Mungu, ngamdjoka udjuha mwambe ukana ngamwendao Ndzuwani, mwende mwapvehe mhono wa tanga wa hindri. Wa hindri ni kwezi. Haukaya, juzi napvweza nsikitisha, lelo inu niwone gouvernement apvo hata we, pvo wawaswili Ndzuwani, ngamwonao kana hata wo kwadjadjo, ani, kutsuona wanadamu ikao ngwaona mswiba, ne zadjiri harumwa le siwa la Ndzuwani. Sha huono, tseho, na sakara, ha? E pvanu lelo inu hakika ya Mnyezi Mungu, mndru Djabelu yarongowa, yamba ukaya, ba pvale, ha? Haremwa ni malezi, baada yapvo, hakompanyewa no wananya, wenda harumwa, wakandza wende harumwa lopitali, wadjo ndziani hafu, napvo yadjo ndziani ya hafu, arimlatsa, zila ndizo Belu yabakisha nizo yatsuhamba. Sha mimi nganandzo ndjuzise ukaya, namreleze omhono wa tanga mwaka hupveha Ndzuwani, basi raha karidjaelewa. Sisi raha karidjaelewa, omhono wa tanga mwaka hupveha harumwa le siwa la Ndzuwani. Wo ndo kweli bana, kaundru andza wangaliye, eza nsikitisha handani, nde marainya wa Ndzuwani. Kaunga mmonao, le tengwe lila, karidjaliwona la dumbiya, karidjaliwona la sikitiha, sha kweli, lila tengwe lenda laka uhima lilahiki madhwalimu. Ha? Lila tengwe laka henda lahime lilahiki madhwalimu. Ala kulli hali. Pvanu zinu ndizo ridingo uzamba, haukaya, lelo inu ntsuwa ne namna ye thamani yaho wanadamu wanu lelo ya ukana ri ngwendao harumwa le siwa la Ndzuwani, wende wapvehe mhono wa tanga, sha kwadjakantsi wafikiri ze ndziya, eze ndziya zinu ngarizifikiriyo namnadje, maudu ye ajali la heli yadjiri, itsudjorudi djiri tsena, she ndrongo tsi ndo ukana wadjuhe, warenga mviyo, wende harumwa le siwa la Ndzuwani, wadjwamba ari ngwapvehao mhono wa tanga, e pvanu mhono wa tanga unu nyi hudjula ndahu. Ha? Pvanu mhono wa tanga unu nyi hudjula ndahu, haukana rimwambiyani ukana, ila ngandzo gouvernement ikao, ketsutowa roho. Sha wandru hama ndanyi, ntsuwone thamani ya ukana kweli, e pvala mwende, ani hausikitiha, ne zadjiri, na apvo juzi riwono e mna mviyo, yakaya pvahiza wala ya kwenda Mwali, e ya mviyo ila iya Mwali, nganyi Beti Salama ngamtsingo uzina ndombolo, ehe, namkeradhi ba pvanu mtsitso animi. Tsorengo wa Komori mwarende malaba, be sha rirende ha malaba, sha ala kulli hali, tsorengo wa Komori mwarende malaba ya ukana ri lelo inu, ngamdjuhao mwende Ndzuwani, hari mwende mwapvehe mhono wa tanga, mudjulao ndahu. Na haka Mnyezi Mungu, mudjulao ndahu. Hauka nyi tsi ndo wandru, yakaubidi ke lelo inu, pvapvire ajali hama nda ila, idjwamba ari ngamwendao mwende mwapvehe mhono wa tanga, na apvo nga, ani, na apvo muwo wananyanyu, muwe mabani hanyu, yapvo lelo inu, ngamdjokodja mreleze ukana, ngampvehao mhono wa tanga, harumwa le siwa la Ndzuwani, kamtsuono kana, Shilezi haka ihu, sha pvanu ndapvo yakao Wakomori, wo kwashindi warambuwa, ya ukana lelo yinu, ridjuwe kweli hakika ya Mnyezi Mungu halafu, mrudi msihe pvontsi, na salale. Ha? Na salale, pvahe mdjinga wola, yadjwamba, mbaba hatru wahe amani. Ha? Rangu lelo bwetoni, Azali rimbaniye, nyi Wandzuwani, hau riupvaye, bola tsi mbaba wahe masiwa, ola mbaba wahe lesiwa la Ndzuwani. Utrawe. Tsudo pvira mbo kana mbaba wahe masiwa, masiwa ndaya. Ha? Masiwa ndaya, pvoko mbaba waye uka mlezi. Yapvo lelo inu ngodjoka udja udjerelezo kana mbaba wahe masiwa harumwa masiwa ndaya. Wonge, sisi. Djari wonese ukaya na mrentsi ye mafitsi, ne batani, tsidjo pvira mwamba ukana ri lelo inu ngamdjuho mwende harumwa mhono wa tranga, no yapvo, ze ndrongo mfanyao, tsi ndrongo za ukana lelo inu mbehe mhono wa tranga, harumwa wanadamu mesilamu. Sisi ngari aminio ukana, omwendo hanyu Ndzuwani, owarehemlwa wala, kwadjadjibiwa hata, kwadjaka radho pvahanu walala, hapvo yaka mdjuha mwamba ngamwendao harumwa lesiwa la Ndzuwani. Eza he, hakika Mnyezi Mungu, ye mngangi wahanyu nguono. Yo hakika Mnyezi Mungu, eka nde mngangi wahanyu, aye mngangi wanyu, mashallah, ye uona. Na ye mndru adjoka helewa namnadje ukana, ye mngangi wahawo woyi, katsuona. Hauka pvanu Azali woyi, we yadje ntsu kana harumwa wagangi, yapvo nge, sisi ngarambao, ya ukaya. Pvanu inu nde ntsi hatru ukana imana namba ukana wanu ngwaona wagangi wahuu, na mwende mwaone. Owade wa corona ula udja ureme pvanu hata wanadamu wanu ngwao pvanu. Kapvatsi walawa. Juzi, pvaka mna avion yaka urohenda Mwali, wanadamu wanu kwadjaka yapvo. Lelo inu ngamwonao za aksida za magari, wanadamu wanu kwatsuka yapvo. Hakika nganyina mngangi muhali sha. Mnyezi Mungu ngudjo towe mngangi wanyu. Sha ezo randzo rimwambiyeni, na mrentsi ye mascarade, ba lelo inu ntsu amini ukana nyi ndo wandru, wa udjuha mbehe mhono wa tranga, harumwa lesiwa la Ndzuwani, no yapvo mwono ezo mwarenda Bapale. Ha? Mwono ezo mwarenda Bapale, mwono ezo mwarenda Feswali, mwono ezo mwarenda Mutwi, mwono ezo mwarenda Salimu, ala kulli hali, ntsuone thamani, ha? Ntsuone thamani hata, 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 oka kweli wanu wanadamu ya ukana wadjuhe, wambe hari ngwapvehao mhono wa tranga harumwa lesiwa la Ndzuwani. Onge, ngari aminio ukana, wananyasi wa Ndzuwani na mke radhi, ba, yentsi inu ngarikozao. Msane wandru wahukana baraka ba pvanu zinu rimwambiyani, ya uka hena wakati emadhwalimu wanu, wadjo udja harumwa lesiwa la Ndzuwani, kamdjahundra ndjeni, kamdjahundra itsangu, mwawavazasho, yapvo nyi tsodjoke hali inu hauka mwono. Wanadamu wanu wadjahula, le dandzi lahawo, kwadjakantsi wafikiri ya ukana epvanu dje, emaudu namnadje zitsodjo djiri. Ha? Sha, yapvo ndo ka kweli, wende Ndzuwani, pvahe, emalaba, wadjo hamba ukaya, Azali hadja Ndzuwani yadje yarione, ha? Ha ndrongo ikao hata kapvatsi sansi, ya ukana lelo mwanadamu mndru ngudjo kahelewa, ipvo nge, ika wadjibu uka, wandru wa mandasi, ridje ripvehe masikitifu madziro, hau kaya, rimwambiyani uka wantsi ndo wanadamu hakika ya Mnyezi Mungu, ya uka lelo inu, wapvehao mhono wa tranga, harumwa lesiwa la Ndzuwani. Wenge, hata nda yapvo, harimboshilao ni marahaba, ike mba pvanu mliyo nganyi wanono, sha itsoka wadjibu, ridje, riwonese mbapvi, ze ndrabo, ha? No uhadazi, ha? Wanelewa? No uhadazi wa ukana hari wanu wanadamu, wadjirende makarisi wanadamu mesilamu, ngarendao bale kafaladjiri, Ndzuwani, rikoza, mkoza harumwa ndrongo indji. E alama hindri ni ya ukana mkoza, ndazipvi za paro muhafilishani. Ha? Ndazipvi ze taabu zihundra we raiya mkomori ne za ajali, zihundra we raiya mkomori, za paro muhafilishani. Ndazi, ndapvo mko usaidia, owana wa Komori maraiya eka wafanya aksida, mko wasaidia ze billet, ndapvo mko wasaidia ze passeport bure, ndapvo mko wasaidia harumwa ndrongo indri. Pvoko hena mndru yahundrwa ni ajali yapvo, eka kadjaremewa mtsango, hau yase, hau ye famiyi yahe, apvo bahi. Sha daula nyi tsi wandru wa ukana msaidie, hau msahilishe, ye raiya mtiti udjo kana hahundrana na taabu. Ye raiya mtiti udjo undriho kana hafanya aksida. Ye raiya mtiti udjo kana haremwa nu wade mahututu. Daula nyi kamdjaparo shinda mwasaidia. Na pvwe masikitifu madziro, ndapvo pvambwa ukana ngapvo wizara ya unono, Leo inu wizara ya unono itsona hata funvu harumwa mndru ikao haremwa ni uwade ulo mahututu. Yapvo inu wizara ya unono harumwa suala ndali? Ha? Hauka izo pvanu zindru izo riko udjuzisa. Karina udjuwa leo inu ridje rambwa ukana ngapvo wizara ya unono, halafu ngapvo mndru mwade ya hapva, hau mndru mwade yaremwa ni uwade mahututu, sha yapvo emidji ngetsanganyihao pvaremwa konseri, ha? Ye mwanadamu uro Mungu, hau ye mwanadamu uamini ukana shinu shiumbe hama ndaye, wende uro mhono poshoni, hatowa, heni sha utowa, ile mwana yende olopitali, ili mndru yadjuhende harumwa emajumba madzihiro. Nge yapvo leo inu ngamdjo kodja mndru amba ukana nganyina waziri waho unono, nwapvo katsu saidia eraiya mtiti. Wenge zinu ndizo riko hamba ukana namretse ba zinu batani. Ha? Zinu batani, pvo nge lazima ridje pvanu ka, ridja pvanu rionese ze taabu, ne mashaka, ne ze ndrabo ikao ngamwambao emaranya wa Komori. Epva nyinyi mfikiri harumwa suala ndali? Ha? Leo inu ze mbio zahanyu nde maranya. Ha? Sha, o wakati wahundrana na kafa, emaranya wao nyi kamna haja nao, kinyume, nyi urudi mwa hamwa. Pvale ranya hahundrana na taabu, sha ranya ngurudi hahamlwa. He, nge yapvo hakika Mnyezi Mungu nyi ngamwandzo riwaswili daho. Ha? Ranya udjoka mwade, holiho ya ukana ye daula ishinde ipvuwe ngayo, ya usaidiye mwade, sha pvo eranya uwo tsena, ngurudi yahamlwa ze mbafu. No, ala kulli hali kwezi watukufu. Inde ntsi yahatru. Apvo nge, hata nda yapvo, ngarimlahaoni na djiyo djema, ardjo onana wakati wasa tsena, marahaba mendji, wa Komori.